Antoy ni Antoy. Igo. May mga tres tingali ni Antoy. Oh. Antoy mga katusok. Mga kadagat. Antoy ni Antoy. Antoy ni Antoy nakaigo. Oh. Antoy ni nakaigo Antoy. Oh. Ah, grabe Antoy oy. Binas kayo karon si Antoy dera Antoy. Oh, Antoy. Tanaw sa duwid siya. Antoy na nakaigo. Antoy na nakaigo. Apit pa kumagbang. Oh. Ah, Antoy. Nurbay na nakaigo. Nurbay na. Antoy. Mga kinintos. May na mga kinintos. Oh, mga kinintos daw. Yung may mapalikot. Baya, mga butog naman yung taong kinintos mo yan. Mga kinintos. Nagagaw yan, parang gawdagan doon. Ah, sa ganda. Ah. Ah, utukan. Ito, ay ito. Ayun na naman pataw. Buenas kayo si Antoy. Ay, munti ko na mo. Antoy, buenas kayo. Antoy. Sa Binas. Munti ko na. Oh, napadiri oh sa baya. Oh, sa baya. Oh. Ay, katusok. Jang karo. Jang. Check out sa mga asawa. Oh, masata na mo. Ay, kaya bayaan ka yan. Antoy na Antoy. Antoy. Ano si Kuano? Isa pa na si Handerkan Vlog. Sanderkan Vlog. Yahay mga dos. Antoy. Katusok, shout out. Antoy mga dos ha. Antoy. Bulantoy lang malakas. Oh. Antoy dia pa nang nakakuan. Igo. Antoy. Antoy ha, Antoy. Tulo ka banan ni nasakop tanan. Oh, nabawi ang sudan. Antoy niya. Antoy ni Antoy. Dero Antoy oh. Oh. Times 3. Ang ilang isda oh. Dero. Puro mga makabakla. Oh. Ah, Antoy ba Antoy? Oh. Antoy na Antoy. Balik na Syria ni mamay tabo ka dito. Antoy na Antoy. Oh. Ah, dero. Oh, oh, nasa luwang. Oh. Klaro na kayo, nasa luwang. Oh. Oh, Antoy na Antoy. Paunin. Antoy na. Siguro ng isda. Antoy na. Antoy na. Naka si Bibi direo. Ah, Bibi. Uy, kung ano namin pugot, pwede mo yun. Kabayang pa ba maka atag yun po?